Hello, everyone. From the streets of Lagos to the city lights, Endurance Okoro, shining so bright. Reality TV, you're the star of the show. Breaking barriers, making waves, let the world know. In the hustle and grind, you found your way. Hello, everyone. From Nollywood dreams to Hello, guys. Greetings to you all. I greet you all according to where you are watching us from, and depend on when you will come across this video. You're watching Endurance Okoro Reality TV. How is every one of you doing? Hope you are doing good. We are good here. To God be the glory. It's another day. Let me show you guys what I have to do this morning. I have different things to do this morning. No worry, this thing. So, na Baba Ajeku. Baba Ajeku. E big. Go, shine. Different size. Even though e big, ba, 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 e go size you. I no dey do advert, I no dey do promotion for them. Just wear am come out like this. No, I no package. Say me I come press, press the leg. I no fit press. So join me. Let me show you guys. Let me show you guys all the things I have to do this morning. And you join me as we do it together. Okay. If you have these things for house, if you like all these things here for house, you get them. You have all these things for house. You go tell me for the comment section, say as you don get all this one for house, whether hunger, the day when you find this one for your house, hunger go still disturb you. This one dey here, this one dey here. Hunger go still disturb you. Coconut dey there. You get coconut there, and you come still get, you get garri. Garri dey. You get garri. This one na yellow garri with oil. When garri dey, everything dey like that. You get this fresh leaf. No, dry one anyway. It was fresh and dried. You get them for house, hunger go still worry you. Eh? But you no come get oil. You no get oil for house. You get all these things here like this. Here, garri dey. This one dey. Coconut dey. As far as say coconut dey, plantain dey, ripe one, and unripe plantain e dey, garri e dey, starch e dey there, leaf, dry one e dey, but no oil. And you come get all these things here. All this one dey here. You no get oil o. That day now you get all those things for house. Hunger go still worry you, or you go see something take manage yourself. You go see something take hold belle. You go see something take hold belle, because all this one na tomatoes, unripe tomatoes, and pepper, ripe ones and unripe ones. You see am? You see all those ones. See garden egg, eggplant. You understand? Everything dey here. So what do you think you can manage any food wey you know say you fit cook with this eggplant, tomatoes, ripe one and unripe one, pepper, ripe one and unripe one, okra, okra, they are in here, and they are inside here. The many, me I come dey select the come out. Okra dey. So wetin you think say you go fit cook here without oil? You believe say you go fit make something chop? You believe? If you feel say you believe, just write yes. Yes, you go, hunger no go worry you throughout that day, because una dey see am o. Ripe plantain, eh? Ripe one, okay. Coconut, unripe plantain. Then this starch dey there, garri dey there, vegetable dey there. Check am whether you get food that day. You understand? And moreover, rice dey o, but you no get oil. No be mama's oil comot. You no go get oil. So how do you feel? What do you think? You think that day hunger go just wolo your eye comot, abi wetin? Oil, no be say oil no dey house. Oil dey o, but I'm just using an instance, trying to tell you that sometimes in life, you know say any condition wey you find yourself sometimes, you understand, since you get all those things now, we no talk about meat or fish, nothing dey here. So think what you can prepare, put together to get yourself food on that day. Let me still tell you this opportunity. I will let you know that for me, if I carry this ripe plantain, I go use am drink garri. I don dey okay for the day. If I carry coconut, I take drink garri. I don dey okay for the day. See garri dey here. I don dey okay. Dey drink water on top. Because starch, I no fit make white starch without oil. Oil no dey. Okay. Plantain, I no fit eat plantain without oil. Highest, I will cook plantain, put salt, dey chewin am like that, dey chop am like that. Or rather, I make all those things, cook them, mash the eggplant, tomatoes, pepper, okra, use them to make pepper soup. Use them to make pepper soup, and I make eba, garri, fufu for it. It is also good to go. You understand? Or this pepper soup I will make without oil. I go also put cook rice aside, just to take chop am. You cook pepper soup, put those okra, put all those things, everything I mean inside here anyway. You put them together, they are good to go. You understand? So no matter what, if you get small place for your house, you know wetin you go fit put for that place wey go dey give you. Yes, if you see, you go dey say small small, you no go know that money wey you suppose to take go spend. All this green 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 green, everything wey dey here now, I dey like them. I go just gwogwo am, gwogwo gwogwo. This one now, I fit gwogwo am take eat plantain, but when no oil, I no go fit chop am. I need oil. But without oil, you think you cannot chop am? You no fit to chop am. You go fit to chop am. You can eat it without oil. But it's just that when you are used to that oil, you need oil on it. Thank you all for watching our video. Have a blessed day. One love. Bye bye for now. See you on our next video. Bye. Learn how to manage. Manage and packaging is good. Don't think you want to eat momo, ishaki, abodi, assorted every time. No. Any situation you see yourself, just buckle up. Just say it is well. Tell yourself it is well. Thank you. One love. Don't forget to like, subscribe to our channel, and follow our page. Bye bye.